kɛjɛ Ekome TV nɔ, miiba nyɛdɛŋ omanye. Bɛ ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ, Niimɛi a-Jufɔ, Naamɛi a-Jufɔ, tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, daa Jufɔ be ni wɔyaa lɛ, kusum hɔko nifeemɔ mli, nyɛnyɛmi yoo Nana Bonziba Amiye, mikɛba maha nyɛ nɛɛ. Obaanyɛ otsɛ mi kusum manye, ejaakɛ nɔ ni aŋɔ atee lɛ, no mafee lɛ he matsɔɔ bo koni ona nɔ hewɔ ni kusum yɔɔ kɛ nɔ ni hewɔ ni afeɔ kusum. Bɛ wɔyɛ Ga Mashi mli nɔŋŋ, wɔbapue akutso ko mli ni atsɛɔ lɛ Ga Maya. Ni wɔnyɔ shia ko ni atsɛɔ lɛ Nii Lankan Mawe. Nii Lankan Mawe. Ni amɛyɛ kusum krɛdɛɛ ko ni amɛfeɔ. Ni wɔhe aba nii jogbaŋŋ. Wɔna amralofoi yɛ shia mli ni amɛdamɔ nɛkɛ kusum nɛɛ naa. Ni wɔbaasumɔ wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ akɛ wɔsumɔ wɔfite be kwraa. Wɔyɛ wɔmami Rebecca Abia Tetteh, mami bɔde manye. Kɛ wɔ fɛɛ wɔpapa lɛ hu edamɔ naa ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ, Owula Daniel Nii Ani Otu, mami bɔde manye. Bɛ nyɛyɛ Ekome TV. Nii Lankan We shia mli. Shi wɔyɛ maŋ akɛ Ga Maya. Ni wɔyitso ji Gbese. Gbese Atofo ji Nii Lankan We, aloo Ga Maya. Ni okɔ shɛ Gbese ni otsi Ga Maya gbɛ ta pɛ. Ni aba Ga Maya gbɛfaŋ kɛ otsi Nii Lankan We ta pɛ. Wɔshia nɛɛ ji he ni osane ni obi aloo he ni otaoɔ. Akɛba wa biɛ nɛɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ wɔha amɛ. Wɔmiibi wala. Wɔmiibi wala. Amɛnyɛmɛi ni amɛfite shika fɛɛ, amɛjɔɔ wala. Ni ana shika ni amɛfite, amɛna lɛ ko. Wɔna fɛɛ, ni fɛɛ fɛɛ duromɔ. Wɔmiibi ni jɔɔmɔ afee wɔ. Shia nɛɛ fɛɛ, onukpai fɛɛ wɔ. Shia nɛɛ sisa ni fɛɛ baaya ko ni kɛ jɔɔmɔ jɔɔ. Nyɛgbele agbɛi. Ni amɛya ni amɛbɔ. Ni amɛbɔ. Jalo mani abla wɔ. Bɛ wɔ, nɔ hewɔ pɔtɛɛ ni wɔba biɛ ji akɛ ayɛ kusum krɛdɛɛ ko ni afeɔ yɛ shia nɛɛ mli. Ni akɛni wɔnyɔ mli lɛ, wɔbaasumɔ wɔbi wɔmami lɛ akɛ, mɛni ji nɛkɛ kusum krɛdɛɛ ni nyɛfeɔ yɛ shia nɛɛ mli? Ajoo, akɛ kusum lɛ gbɛi kɛkɛ ji Otsentse. Hewɔ mabi akɛ mɛɛ hewɔ ni afeɔ nɛkɛ Otsentse nɛɛ, mpa? Wɔfeɔ nɛkɛ Otsentse nɛɛ wɔhaa wɔbii ni wɔfɔ. Ni mɛi krɛdɛɛ ni wɔfeɔ wɔhaa wɔbii nɛɛ ateŋ ji biyei. Kɛ biyo ji bo ni ona kɛjɛ afii 4 loo 5 kɛyaa. Wɔfeɔ wɔhaa mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ ko kwraa bɛ. Kɛjɛ afii 4 loo afii 5 kɛyaa, wɔfeɔ wɔhaa. Ni masumɔ mabi akɛ mɛɛ be nɔ pɔtɛɛ afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ? Wɔfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛji aye Ga Hɔmɔwɔ agbe naa. Enɔ otsi enyɔ pɛpɛɛpɛ, wɔjieɔ nɛkɛ kusum nɛɛ feemɔ shishi. Yoo, akɛ, kɛ agbe Hɔmɔwɔ naa pɛpɛɛpɛ, ajieɔ nɛkɛ kusum nɛɛ shishi. Mabi wɔmami akɛ ni efee yoo, mabi lɛ akɛ, mɛni nibii nɛkɛ atoɔ ama shi dani anyɛɔ afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ? Kɛ abaafee, yɛ yoo, ni abaafee kɛ tsɛtsɛ. Emami, amɛto maba, kɛ kotsa, kɛ paada, kɛ nu, kɛ baatɔ dala. Ajoo, akɛ abaayɛ nibii babaoo ni abaatu, masumɔ mabi akɛ, ani kɛ eko oflɔtɔ mli atsi ni onibii shɛko lɛ, ani abaanyɛ afee aha bo nɔ? kɛ nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi fɛɛ. Ni fɛɛ ni amɛfite shika ni amɛkɛfee. Amɛna ee. Tsɛmɛi ŋɔɔ, nyɛmɛi ŋɔɔ. Akpele gbaa amɛ. Yɛ amɛnitsumɔ mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ hewalɛ ewo mli, akpele gbaa lɛ. Tsɛ omanye aba. Kɛ onukpa ji bo ni ofɔ, aloo ona otee tsu sɛɛ, yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli ni osumɔɔ akɛ ofɔ tsɛntsɛ lɛ, wɔkɛ bo baaya wɔshia ni ji enyɔ nɔ. Jɛmɛ wɔyɛ wulɔmɔ ko tɛŋŋ, jɛmɛ ni tsuɔ nakai kusum lɛ, ni wulɔmɔ, obaahe wuo enyɔ kɛ enɔ daa kɛ enɔ nanemɛi momo ni akɛŋmɛɔ shi ni akɛtsuɔ nakai kusum lɛ, ni abaajɔɔ lɛ bo. Be ni afee ni ohe atsi yɛ nɛkɛ kusum lɛ feemɔ mli. Kɛ maŋ owiemɔ nɔ hu lɛ, kɛji akɛ bo, ekolɛ otee tsu sɛɛ ni ajɔɔ lɛ bo lɛ, be ŋmɛ bo gbɛ akɛ obaatsu nɛkɛ kusum lɛ. Shi kɛji yɛ kusum lɛ feemɔ mli nɔ ni otee tsu sɛɛ lɛ, ajieɔ bo kɛbaa sɛɛ dã ni oyiɔ shi. Kɛyashi be ni obaaya tsu sɛɛ ogbe naa, kɛ ogbe naa, dani agbɛnɛ abaasa ajɔɔ lɛ bo ekoŋŋ kɛkɛ obote kusum lɛ feemɔ. No kɛji afee kusum lɛ, be ko lɛ, oshɛ mɔ ni yaa tsu sɛɛ, ni otee tsu sɛɛ momo, ni abaajɔɔ lɛ bo ni ajɔɔ lɛ bo agbe naa, ni ogba, ni yɛ kusum lɛ feemɔ mli ni ona akɛ ashɛko eko, ni osɔɔ otee tsu sɛɛ nɔ lɛ, abaaba sɛɛ. So, akɛ abaafee bo ni obaatsa nɔ nɔ shi, akɛni wɔjɛ julamɔ lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ kɛ agbe julamɔ naa bɛ ohe tse, bo obaanyɛ ni ofata gbekɛbii ahe, koni akɛ kusum lɛ ashwa shi nɔ. Wɔbɛ bianɛ, mɛni ji nɔ pɔtɛɛ ni afeɔ, nɔ klɛŋklɛŋ ni afeɔ, kɛji agbe julamɔ naa? Kɛji ajula bo ata, obaashi nɔ ni oheɔ nɔ fɛɛ nɔ ni esa ni oheɔ momo. Yoo, wɔyɛ kpaji ni aŋmɔlɔ ni yeɔ he odase akɛ obaafee otsɛntsɛ. Kɛji abaŋmɔlɔ nakai kpaji lɛ fɛɛ agbe naa, yɛ wɔnibii ahemɔ mli nɔ lɛ, etsi abele ta. Yoo, nakai abele lɛ mli lɛ, afeɔ lɛ ma, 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 ni ji nakai nitsumɔ shishi. Ahaa amɛ hiɛ, ejaakɛ mɔ ko ni ebaada fɛɛ ayi flo. Wɔsumɔɔ ni maŋ fɛɛ yɔɔ lɛ akɛ mɛni ebaafee kusum lɛ. Shi moŋ lɛ wɔsumɔɔ akɛ kɛji atsɛ ehiɛ fɛɛ ni ona lɛ ni afee nɔ fɛɛ nɔ ni agbɛnɛ ni eje kpo kɛkɛ efee mɔ hee yɛ ohiɛ. No wɔtsiɔ amɛhiɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, yɛ wɔŋshɔnaa yaa mli lɛ, mɛi komɛi ni asumɔɔ akɛ amɛsubaŋ bibii komɛi kɛ nibii komɛi, mɛi komɛi kpaa amɛyi nɔ ni abaaye amɛshia kɛ nibii. No wɔtsiɔ nɛkɛ amɛhiɛ nɛɛ hu, bɔ ni afee ni okayoo amɛ kɛyashi be ni abaaya ni abaaba. No wɔtsiɔ amɛhiɛ yɛ gbɛi srɔtoi pii nɔ. Wɔtsiii amɛhiɛ akɛ ekolɛ amɛhiɛ bɛ fɔɔ loo nɔ ko. Shi moŋ wɔsumɔɔɔ ni ana amɛ, wɔmiifee amɛ ablade, wɔmiifee amɛ mɛi he. Wɔtsiɔ amɛhiɛ. Bɛ ni tsɔɔ akɛ, bɛ gbijurɔ yaa nɔ Ju. Bɛ no jetsɛremɔ Jufɔ, bɛ nɔ ni afeɔ ahaa amɛ ji, bɛ amɛhɔ tsu mli, ni abaaho niyenii aha amɛ, ni obaasumɔ obi omami akɛ ni efee yoo lɛ, mɛni niyenii nɛkɛ ni ahoɔ ahaa amɛ akɛ ni awo amɛtsu lɛ, ehe Jeee akɛ abaahe agbonaa niyenii loo nɔ ko, aloo abaaho niyenii fɛɛ ko aha amɛ. Shi mihe miiya akɛ yɛ niyenii krɛdɛɛ ko ni ahoɔ ahaa amɛ. Ani mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ eye eko lo, mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ ni yɔɔ jɛi baanyɛ eye eko lo? Akɛɛ akɛ aye ata aha mɔ fɛɛ mɔ, shi nakai gbi lɛ, ni ji gbi lɛ, yɛ jɛi aha mi eko, ebaafee mi akɛ eko ebi ni. Oo, mami, bɔ ni miyɛ jɛi shi oha mi. Oo, bi, bi, yoo, bi, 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 wa, wa. Yoo, akɛɛ akɛ afi abaaha. Yoo, mipa, kɛji aye fotoli ni ata, mɛni ji nɔ ni akɛtsaa? Tamɔ nɔ ni mami wie lɛ, akɛ nyɛ ni ekpɛ nɔ fioo. Kɛ awo fotoli lɛ amrɔ nɔ lɛ, atiɔ eko awoɔ, afeɔ ŋmaa, akɛwoɔ nii mli. Kɛ akɛwo nii mli, akɛyaa kusum naa, shi kɛ abaaya kusum naa, ayaa kusum akɛ gɔŋ nɔ. Ni be ji ni ayeɔ nɔ kpa yɛ, ni akɛha ni ayaa ni ashwaa yɛ ŋshɔ naa. Nɛkɛ ni shwamɔ nɛɛ, ashwaa nii yɛ ŋshɔ naa, akɛwoɔ ŋshɔ naa, kɛ mɔ ko ji ni oji mɛi toi nɔ akɛ, aba ko ni akɛ amɛbii lɛ abatsɔ amɛ ni abaju amɛhe awo ŋshɔ naa. Jɛi nɔ sɛɛ kɛji ate ni aja aba, dani aha akɛbii afotoli lɛ eko ni amɛye. Kɛ abu ko eko ni aye lɛ, lɛ bonzi, otɛ shi nɛɛ kɛ otɛ ko ya baanyɛ aha bo waa. Mɛi komɛi ni amɛye esa ni amɛle mɔ. Ni okɛji mɔ ko shi weku lɛ nɔ, mɔ ko yɛ mli, aloo ole mɔ ko ni eku lɛ ele nakai nifeemɔ, ebaaba koni ebaŋmɔ ashi nɔ eha amɛ. Ele mɔ. Ni nuu nɛɛ po ni ta shi po ni ele mɔ. Nɔ abɛ akɛ wɔkusum ni wɔfeɔ daa, wɔle mɔ, wɔŋmɔ aha amɛ. Shi egbɔ ni fee nuu lɛ, kɛ maŋmɔ maha lɛ, mɔ onukpa. Bibii yɛ ni le nɔ ko lɛ, amɛmaŋmɔ maha, onukpa lɛ amɛshi esa. Yoo, matsɔ ba kɛ wɔgbe naa nɔ, maba ni ŋmɔ mi eko. Maŋmɔ fɛɛ, maŋmɔ shi fɛɛ, kɛ mi fɛɛ, shi mashi bɛ ni. Nyɛ ŋmɔ yɛ nɔ. Akɛ ŋmɔ yɛ nɔ, bo pɛ, abaaya ni ayi fali. Yoo, aba, gbeyei mɔ ba. Ekɛɛ nyɛ ŋmɔ yɛ nɔ, shi ba ŋmɔ. Ŋmɔ ni shi. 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 Esa ni onyɛ ŋmɔ. Esa ni onyɛ ŋmɔ. Kɛji shi, esa ni onyɛ ogbe naa. Jɛmɛ mɔ ko property. Mɔ ko property. Yoo, akɛ jɛmɛ mɔ ko property, bɛ wɔya nɔ nɔ. Bɛ kɛ aŋmɔ, masumɔ mabi akɛ, ayɛ abɔ ni sa ni owo loo, bɛ kɛ ole enyɔ loo etɛ ni obaanyɛ ni owo. Okay. Eyɛ abɔ ni aŋmɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ yashiɔ kpawo loo enumɔ. Nakai ji bɔ ni aŋmɔ lɛ. Ebi ni kɛ awo mɔ nakai ŋmɔ lɛ fioo fo ni shi. Do shi kɛ ona mɔ ko ni aŋmɔ eko ni shi bɛ ko bibii ni amɛkpɛlɛ ŋmɔ lɛ, abaanyɛ akɛ enyɔ loo etɛ awo ni shi. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni eyi efa fioo ni shi mɔ lɛ kɛ mɔ kpawo esa ni mɔ enumɔ. akɛ, kɛ obaakwɛ yɛ TV lɛ, kɛ obi ahe fɛɛ fɛɛ jogbaŋŋ, Odubu nɛɛ ma nɔ ni amɛ ashinɔbii kɛ amɛ kente kɛ, oo, obi ahe fɛɛ fɛɛ, miiba. Hewɔ mabi akɛ, hewɔ kɛjɛ biɛ, nɛgbɛ amɛyaa? Fɛɛ akɛ, kɛ wɔ atswa, mɛi afi mɔ jejɛ mɛi ni wɔfee, wɔji amɛ kɛ, kɛ amɛsa amɛhe Jufɔ, wɔmɔ amɛ okpɔlɔ yɛ agbo naa. Kɛ wɔmɔ amɛ okpɔlɔ wɔgbe naa amɛtara he. Kɛ wɔkɛ bibii komɛi mɔ amɛhiɛ, kɛ amɛta shi fɛɛ. Wɔ Nuumo Daa Afroto ni ji Ga Maŋ Yara Kaima wulɔmɔ ni yɔɔ, ekɛ ŋkpaiyeli bajeɔ nitsumɔ fɛɛ mɔ shi. Agoo, agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Atsu lɛ jɛ nɔ. Oto lɛ shɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ. Akɛ bo ni ni nakai yɛ gbɛ kɛ nɔ. Ekɛ yɛ da kwɛ, kɛ mɛ da gbɛ. Ekɛ jɛ biɛ o. To akɛ lɛ tɛ. Agoo, agoo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mɛni ashi, mɛni ashi Jufɔ, niimɛi a-Jufɔ, naamɛi a-Jufɔ. Oo, kpele jɛ Nyɔŋmɔ bo klɛŋklɛŋ jɔɔmɔ ha wɔ, bi jɔɔmɔ kɛ shade kɛ wala kɛ nilee. Agoo. Naa ye, naa ye. Naa ye, naa ye, naa ye, naa ye. Ewula, Shitsɛ, Akɛ, Odoma, Kingi, Amralo, bi Amralo, obi Amugi o, obi Etɔti, amɛfo, amɛfo, amɛnyamɔ, amɛnyamɔ. Tsutsu ebu osikan sikan mlo fɛɛ sha, metu metu ala blesa. Agbo ye nyo, sa joku, sa nyanyara, oboto kwa shi o, akrɛ dede o, do le ta, ya de ko, la we de la, mama toma. Afi yo, mo bia, kasi ade na jago, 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 oh, kan so, obi do sa, da o mo yo na o ma fle. Chantantale o na, chantantale o na, na kola boyo. Naa Kɔla Boyo. Oshi eru kɛjɛ maŋ ta ŋwa sɔ Asante sɔ da ina tɔ kpɔkpɔ tui nya o bolo fufu tse nɔ nɔ ka yɔ ɔ mi fɛɛ na ma nɔ na ai. Atɔ da nɛ nɔ. Afrotu baaye ko, Kura baaye ko, Asafo baaye ko, Afumi baaye ko. Asable kɛtɛ tsi o manu jɛmbe nu jɛmbe nu. Dase dase baaye ko, Shibi baaye ko, Ahun baaye ko. Ade mbe tɔ kɛ tsire sɛn baaye ko. Ampim da ko wia nya na du baaye ko. Ɛjɛ nɔ ko. Ɛnɛ kuni. Obɛ lale, bo tsɛ lale. Obɛ anɔ ko tsɛ anɔ ko. Obɛ lale, bo tsɛ lale. Ɛnɛ ayi amɛ ko. Oji amɛ otumba ko fɛɛ ya ko bɛ ja. Lɛlɛ, obɛ bi nɛ. Amɔ ko fɛɛ mɔ nɛ. Ka tsɔ nɔ ko na na, ka shɛ ko kɛ bi nɛ de. Amɛ ko. Ama bi kɛ jɔ ŋwɛ ko. Kɛ ko tsɔse yoo kome pɛ, ko tsɔse maŋ mumɔ fɛɛ. Kɛ amɛye kpa lɛ, be kɛ na maŋ mumɔ fɛɛ. Ko fɛɛ nɔ ni ataoɔ, kɛ asha amɛjɛ, amɛko. Kɛ amɛjɛ bu, amɛjɛ mumɔ. Kɛ amɛnu mumɔ ko, amɛkodi amɛyɔɔ. Kpaji, kpaji ni amɛkplɛ bashwie amɛ. Kɛ amɛkɛ ko ko ya mpampa, kɛ amɛnu mumɔ. Ko la fɛɛ amɛfɛɛ amɛnu. Afi oo, afi. Afi ni agbe wɔ. Kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee momo. Mikɛ yei fɛɛ, wala fɛɛ wɔnɔ. Esa afi kɛ abi wɔ shi. Kɛ wɔye fa fɛɛ nɛkɛ. Kɛ wɔye. Wɔkura muni bɛ kɛ. Shia, shia fɛɛ shia. Nana wɔ, kɛ wɔshɛ ja agbele ha wɔ. Kɛ wɔna nɔ ko, wɔna nɔ ko, kɛ ko ko kaya. Maya nɔ kɛba. Kɛ wɔfee jɔɔmɔ, kɛ shade. Mikɛ yei fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ, jarayeli lɛ, atsa. Wula yei kɛ atsa ba, atsa kɛ. Wɔnii nɛɛ, wɔya nɔ ni kɛba biɛ. Wɔkatee wɔ sɛsɛ bi akpe amɛya. Okulafo ni ana amɛkwɛ kɛ amɛklante ni aba ni. Wala fɛɛ mɔ fɛɛ mɔ. Tswa kpe wɔna kan. Tswa kpe wɔ. Tswa kpe wɔ. Tswa kpe wɔ. Yao, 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 ni aiko. Kabo! Ee, mbutua, mbutua, ni ntsɛŋ akadɔ mbutua, bla, kwe, langba, langba, kwe, ko, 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 bi, fɛɛ, yɔ, yɛ, ko, yɛ. Yɔ, ko, ji, nkpa, ko, fɛɛ, yɔ, yɛ, ko, yɛ, nu. Efee jɔɔmɔ, efee efee shade, efee wala lɛ. Tswa, tswa kpɛ, ona kai, tswa manya ba. Yao, yao, yao. Nii Ayekoo, Gamɛi kɛɛ Obidze, Ayekoo, Ayekoo. Kɛji eye ŋkpai yɛ gbɛ naa pɛ, no hewɔ abɔle bii agbɛnɛ, koni amɛda tsɛmɛi ni wa ni atsu amɛ nii shi. Jɛmɛ ji ni wɔwiemɔ jɛ bo nɔ ko akɛ, miji aye mi yie. Ejaakɛ lolo tamɔ ni mikɛɛ bo akɛ, wɔkɛɛ wɔjɛ maŋ ko nɔ, no hewɔ to maŋ. No hewɔ akɛ miji aye mi yie, tsɔɔ akɛ be papa efee mi jogbaŋŋ. Ebi, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ, nɔ fɛɛ nɔ ha obi naa. Ni okɛba nɔ ko baji adifa biɛ. Osumɔɔ kili yɛ mɔ. Okpa nyɛ fai. Mɔ ko ba, 20 cedi, 30 cedi, 40 cedi, 50 cedi, 60 cedi, 70 cedi, 100 cedis. Maya. Ebe yɛ sɛɛ, wara future ko ba wɔji, kɛji amɛbatara shi eko. Awula nta sɛɛ tɔ. Bomba. Ati, bomba. Agata, alo tɛ jɔ tɛ. Bomba. Odo mwese. Efee lɛ, mɛni shwɛ, amamɛi awole amɛ. Wala ko li onyiɛ wa nyɛ sa. Enyiɛ. Mɛni shwɛ amamɛi awole amɛ. Nyɛbaŋa tsɛmɛi, kɛ oshɛ biɛ, obaakɛɛ, mɛja ayɛ mi yie. Kɛ okɛɛ, mɛja ayɛ mi yie. Baŋa tsɛmɛi fɛɛ, kɛ nyɛwo ɛ. Mɛja ayɛ mi yie. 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 Nyɛŋa yi mɛja ni yɔɔ yie gbɛ. Eshi rɛ mɔ ɛ. Papa efee mi jogbaŋŋ, kɛkɛ amɛda mɔ fɛɛ mɔ shi, kɛkɛ amɛtee. Kɛtsɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ nɔ, wɔkusum nɛɛ ji kusum ko ni kɛji afee kpo ko po lɛ, egbaa mɔ naa jogbaŋŋ. Wɔsumɔɔ akɛ kɛji oblayoo ji bo ni oba, anyɛ ni afee aha bo. Bɔ ni afee ni kɛji afee aha bo pɛ, nyɛsɛɛ nɔ ko miigba onaa, kɛkɛ ona akɛ wɔ, jeee wɔkusum ni afee kpo ko po lɛ. Mɔ ko akɛ mitee sɔlemɔ shia kɛ, miyɛ tsɛmɛi asɛɛ kusum ko shia fɛɛ. Mitee wɔŋtsɛ ko shia kɛ, tsɛmɛi kusum ko shia fɛɛ. Jɛmɛ fɛɛ, no hewɔ nyɛɔ wɔfeɔ bɔ kɛji anyɛ afee nɛkɛ bo pɛ, mɔ ni damɔ shi ni etsu nɛkɛ kusum ji otsɛ. Ni lɛ jɛ maŋ mli, no hewɔ wɔda shi wɔkɛɛ akɛ mɛja ayɛ mi yie. Ejaakɛ be papa efee mi jogbaŋŋ. Kɛ okɛtee maŋ mli, okada maŋ shi. He ni ona ni nyɛmi yoo Adia enyiɛ amɛhiɛ yɛ wɔŋtsɛ Mante ni amɛfeɔ. Be fɛɛ be ni wɔbaafee kusum lɛ, akɛni Sakumɔtso shi, amɛshi wɔ Ga kutsei lɛ ni feɔ kusum anɔ hewɔ, wɔwoɔ amɛ toi nɔ kɛ daa kɛ shika, ni wɔkɛɔ amɛ akɛ, nɛkɛ be lɛ wɔbaafee wɔkusum. Ni kɛji wɔfee wɔkusum lɛ fɛɛ wɔgbɛnaa wɔgbɛnaa hu lɛ, nakai be ni wɔyaa ni wɔyada shi, amɛfeɔ amɛkusum. Ni wɔnyiɛɔ amɛjara amɛkɛkɛɔ amɛ akɛ, wɔkɛ wɔkusum feemɔ eba naagbee. Kɛ wɔkɛyi maŋ mli, wɔkɛɛ maŋ kutsei kpawo fɛɛ akɛ, wɔkusum lɛ wɔwo amɛ toi nɔ kɛ wɔbaafee lɛ, wɔkpe fɛɛ naa, kɛ wɔna gbɛ kɛ wɔkɛkpa shia. Mɔ ni ba afi lɛ fɛɛ, asha Peter improve. Ekɛɛ, amɛkɛɛ. Wɔnyɛ bɛ photographer, wɔnyɛ wɔtsɛ rɔ mɔ ni ba dɔmɔ shi jɛ. Asha. Eko ejɛ lɛ. Wɔnyɛ lamɔ. Lale. Lakɔ nɛ. Lale. Lakɔ. Kɛ Lale. Lale. Sha, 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 sha. Ne sha. Nakai be fɔ. Anyɛko, wɔkpa nyɛ fai, kɛ nyɛkɛ amɛ etee, nyɛkɛ amɛ ba, nyɛhaa amɛtara amɛsɛnji anɔ. Mɔ ko wɛ ni ko tsɛ fo. Nyɛhaa amɛtara amɛsɛnji anɔ. Koni nyɛsaa amɛ, nyɛshi amɛ. Okɛ amɛ atsu nii. Mɛi pii yɛ ni ajieɔ shi nɔ ko fe shi feemɔ yɛ otsi mli. Shi be ni otsi baagbe naa, wɔle bɔ ni baaba lɛ ha. Shi Nyɔŋmɔ juromɔ kɛ mɔbɔnalɛ ni eyɔɔ kɛha wɔ, jeee wɔpɛ mɔ fɛɛ mɔ hewɔ, wɔjie otsi lɛ shi pɛpɛɛpɛ. Eha wɔbamɔ nɔ pɛpɛɛpɛ. Tso ko, tso ko, tso ko, tso ko, eba shade kɛ jɔɔmɔ, ni kɛda Nyɔŋmɔ shi hu akɛ, wɔ ni wɔje shishi, eha wɔbana mɛi pii jɔɔmɔ, ni kɛ mɔ fɛɛ mɔ naa, eha wɔ. Yoo, bɛ tswa ni omanye aba oo. Bɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ fɛɛ ba naagbee shi moŋ, miitao mabi wɔ papa akɛ, mɛni hewɔ kɔjɛɛ, ejaakɛ abaanyɛ afee abo moŋ, shi mɛni, bɛ ko baakɛɛ, what is the importance? Mɛni ehe hiaa jogbaŋŋ loo, mɛni hewɔ kɔjɛɛ esa ni agba, ogbɔ biyoo naa akɛ bɛ esa ni, bɛ too, bɛ esa ni afee abo, akɛni wɔna nɔ fɛɛ nɔ ni tee nɔ, agbɛnɛ wɔkɛ ehe sɛɛnamɔ lɛ baaba jara. Yoo, Gamɛi kɛɛ kusum gbo. Kusum gbo ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ he ni ojɛ. Anɔkɔ, Lateka. Lateka. Ofofo, oye. Oye, miitsɛ nyɛ. Ajo, bɛ nyɛ fɛɛ, nyɛba, nyɛbafea, koni afee ni jɔɔmɔ loo gbɛgbelemɔ ni yɔɔ sɛɛ, koni nyɛmimɛi ashɛ bɛ. Miba, oyɛ nɔ ko ko ni obaawie? Nɔ ni makɛɛ ji akɛ, efee akɛ wɔmaŋ nɛɛ mli, baafee tamɔ afii kpawo maŋ mli nɛɛ hu lɛ, wɔmaŋtsɛ ni ta nɔ, Yohane Ŋmɛŋmɛ wala. Shi bianɛ, wɔwo maŋtsɛ kroko, kɛ sɛɛ lumɛi fɛɛ ni yɔɔ. No bianɛ hejɔlɛ eba shia mli. No wɔmiibi wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ ni amɛjɛ wɔ Ga maŋ yara Ga maŋ nɛɛ mli. Akɛ amɛmia amɛnaa agba shia, koni amɛwa, koni akɛkwɛ, koni akɛkpla maŋ, koni maŋ aya ehiɛ. Ejaakɛ Gamɛi kɛ hiɛ aya, abaasɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋsɛɛ, ni ejɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ mli, okpee lɛ awa wa too, koni ebashi wɔnɔ. Kɛ eyɛ nilee ko, loo jɔɔmɔ ko, ni ebaanyɛ ekɛbashi nɔ, koni wɔkusum nɛɛ aya hiɛ fe bɔ ni eyɔɔ, ebaanyɛ ni eba. Wɔkpee lɛ atuu. Agbe platform. Koni ekɛya wa koni anyɛ akɛwa. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋsɛɛ, wɔkpee lɛ kɛba. Yoo, bɛ kɛ oyɛ maŋsɛɛ, oduko gbɛ ni olajiko kwraa. Ni bɛ obaagbele wɔ kpaa. Omɔ ni nɔ ko fee bo nyaa, ni onu nɔ ko shishi, obaanyɛ ni otswa, loo kɛ odu gbɛ, ni ota ni okɛ nifeemɔ nɛɛ, ofee oho bi aloo bo diɛŋtsɛ, koni afee, ni wɔmami kɛ wɔpapa, atsɔɔ bo gbɛ, koni atsɔɔ bo, ni oba, ni obafee, nɔ ni sa ni ofee. Koni ona hejɔlɛ. Koni ona hejɔlɛ. Koni bo hu shwelemɔ kɛ mara aba ohe. Ejaakɛ kɛji ofeko he, otsu nii ni ehiɛ ha bo. Biɛ fɛɛ ni makɛɛ o akɛ, ni afee onyɔ tsitsi loo ofeko he, loo ofeɔ bo nii. Eko nakai biɛ mli, enyɛ lɛ abonsam ko kɛ wa ni kɛ ye bo. Awi. Mɔ fɛɛ mɔ ni eko yɔɔ he, aloo mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ nakai maŋ nɛɛ mli, ni mɔ yɛ ba shi. Kɛ ale nɔ, ni otao ogbɛ kɛba shia nɛɛ mli, ni onyɛ, ona onyɛmi yoo Bonzi, baanyɛ ekɛba ba biɛ nɛɛ, ni onyɛ, ni onyɛ nɛɛ, kɛ otswa 0243 753433. 0543 75 34 33. Onine baashɛ nɔ. Yoo, bɛ wɔbaakɛɛ, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ telephone number, eŋmɛ jara. Yoo, bɛ he fɛɛ he ni oyɔɔ, ni osumɔɔ akɛ obaafee, akɛni ojɛ shia mli, ni esa ni ofee hewɔ, tswa lɛ, koni ekɛ bo atsɔ nɛkɛ gbɛjianɔnɛɛ fɛɛ mli. Bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛ Ekome TV, wɔkɛ onitsumɔ fɛɛ eba naagbee, ni ima, miida shi waa akɛ, ni wɔtsɛ bo lɛ, okuuu obu kwraa, shi ogba obagbala nɔ fɛɛ nɔ mli miiba, Yehowa ayɛ mli ni ejɔɔ bo, akɛ ogbala nɔ fɛɛ nɔ mli fitsofitso tsɔɔ wɔ nii, tamɔ bɔ ni wɔna lɛ kɛ. Auntie Ofo kɛɛ mɛi ni fɔɔ maŋ yabi lɛ, amɛdɛŋ kɛ amɛfɔ fufu. No mɔ fɛɛ mɔ kɛ ofɔ maŋ yabi lɛ, obi oye ni ofɔ fufu lɛ, ofɔ fufu. Shi ena ko mɔ bɛ akɔ sɛɛ, shi mi tɛ makɛɛ lɛ akɛ mi ani, miyabi fufu. Akɛɛ ata akɛ omɛ. Akɛɛ agoo. Mbudua, mbudua, bi, tsɛmɛi, mbudua, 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 mbudua. Yoo, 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 ni mɔ ni bi abi. Akɛɛ agoo, ata akɛ omɛ. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, kɛ afee ekome. Tswa, omanye aba. Tswa, amɛyiwaladɔŋŋ. Awo mɛi wɔyiwaladɔŋŋ. Akɛɛ agoo. Afi oo, afi. Yao. Afi ni akpe wɛ. Yao. Bana ni na wɔ. Yao. Wɔfee momomo. Yao. Afi are ba nɔ lɔbɔ lɛ ni na wɔ. Yao. Wɔsɛɛ afi kɛ abi wɔ shi wɔye. Yao. Aji fɛɛ ni gbekɛbii nɛɛ baadala. Amɛbaagbala abashwie amɛhiɛ. Yao. Amɛtaoɔ ni abaka amɛhiɛ. Yao. Kɛ atao nɔ ko yɛ maŋ mli naa naa, gbekɛbii nɛɛ, kɛ aba amɛshia, ana amɛna ko. Yao, yao. Shia fɛɛ shia ni aŋa wɔ amɛ, kɛ amɛshɛ jɛ shia gbele. Yao. Amɛshikpɔŋ ŋa fɛɛ amɛnina mɔ lɛ. Amɛtu ahu ni bɛ tsɛ. Kɛ amɛtu ahu lɛ, jeee eko eko amɛkɛya. Amɛkɛmiiba wɔmaŋ ya maŋ. Mɔ fɛɛ mɔ, enibii ni eja, wɔsɛɛ afi ba nɔ ni. Mɔ fɛɛ mɔ afee ojogbaŋŋ. Enina nitsumɔ lɛ, kɛ atsɛ apaa, atsɛ amɛ. Mɔ fɛɛ mɔ mli, ni mɔ fɛɛ mɔ miitao lɛ. Okpele jɛ ni ŋkɔ dɛŋ jaje ŋwɛi ni anu. Okpele fɔtɛmɔ ashwie mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ nitsumɔ ashwere. Mɔ fɛɛ mɔ nɔ fɛɛ nɔ afee ojogbaŋŋ. Ni wɔsɛɛ afi kɛ mɔ fɛɛ mɔ baashɛ. Mɔ fɛɛ mɔ baaye odase. Mɔ baawo odase. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, mɛni, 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 mɛni. Oo, nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔkpa onitsumɔ naa. Wɔkpa nyɛ.